Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Ash Wednesday ci-in ah vut siangtho pawi ni in ah hong ciaptehsak hi. Leitungah piangna khempeuhte pen a hun zui-in a kikhel vive in ah hun a zang siamte pen mipil hi-in, a hun zui-a nasem theite pen mipil misiamte ahi hi. Tua mah bangin ah i pawlpi in zong vun hong khelsak in ah Topa Jesu i ngakna in ah Adventu hun, Topa Jesu hong pai ciangin ah lungdam pawi hun, tua khit teh bang hun hiam cih leh vun nautang om in ah, tua banah vua hun, tua khit ciangin ah Topa Jesu gimthuaknate a man ciangin ah thawhkik pawi hun ci-in ah hun hong khensak hi. Tua ahih manin hih a hun zui-a i lungsimte zong, i lungsim puakzia zong i kikhel kul a, i nuntakna zong i kikhel kul hi. A dahte tawh dah khawmin a nuamte tawh nuam khawm ding ci-in ah Topa Jesu hong hilh hi. Tua ahih manin Topa Jesu a suah ciangin ah eite in ah lungdam pawi Christmas ci-in nuamin lamin i diang hi. Tua banah thawhkik pawi hun ciang, Paska pawi hun ciangin ah Topa Jesu hong thokik ahih man sihna a zo Topa ci-in ah nuamin lungdamin diang hi. Tua mah bangin Topa Jesu a sih ciangin zong i dah i kap hi. Tua pen a nuamte tawh i nuamkhopna le a dahte tawh i dahkhopna hi in ah, tuni in ah Ash Wednesday, vut siangtho pawi ni ci-in ah pawlpi in bawlsakna in ah Topa Jesu in gimthuakna, sun 40 le zan 40 antangin gimna a thuakna, ze-etna a thuakna i phawkna dingin ah pawlpi in ah hong deih hi. Tua ahih manin tuni vut siangtho pawi ni in ah i taltang panin ah vut hong kinuh in ah, tua in ah na mawhna kisik kik inla lungdamna thute um in ci-in ah Topate in ah thupha hong pia hi, hong hilh hi. Tua banah nang pen lei pan hong pai na hi a, lei a ciah kik ding na hih lam kiphawk in hong ci hi. Tua nam nih vut siangtho i kinuhna ah i phawk ding kisam hi. Vut siangtho, bang hang vut siangtho kici hiam cih leh tua vut pen siampite in ah thupha a piak ciangin ah siangtho in ah, ei i tua i kinuh ciangin ah siangthona kingah ahih manin ah vut siangtho a kingah ahi hi. Tua khit ciangin ah tuni a sim lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 6 a neu 1 pan 6, 16 pan 18na sungah en lehang, hih vua hun sunga, zehtan hun sung tenga i gamtat ding zia tuni Lai Siangtho in ah hong hilh hi. Tua in ah bang hiam cih leh prayer, thungetna, fasting, antanna le almsgiving ci-in ah piakkhiatna, citpiakna, hih teng pen tua vua hun sungin ah i neih ding pawlpi in hong hilh hi. A masa penpen in thungetna hong hilhna ah bang ci hiam? Thu i nget ciangin ah mite muhna ah, Pharisee mite bang mite muh theihtheih dingin lamka lam ah, lamka lai-ah kongzing lakah thungente hi lo ding ci. Antanna ci ni, pumpi kidekna i neih leuleu ciangin ah mite phat ding utna tawh maihul ningniang in ah om ding, tua dante a deih hi lo in ah, mite i theih lo in ah thupha bawl ding cihna, antanna kidekna nei ding. Tua khit teh hih citpiakna, cimawh huhna zongah bang ci leuleu, na veilama na sep na taklam theisak lo ding, na taka na ih pen na veilam theisak lo ding ci-in ah mite muh theih ding bekin ah piakkhiatna a bawlte hi lo a, lungsim takpi tawh i piakkhiat ding zong hong deih hi. Hih nam thum pen tua vua hun sungin ah i zuih dingin ah hong deih phadiak hi. Ahi zong tua i zuihnate ah i lungsim puakzia ding amah deih in ah kiniamkhiatna tawh lungsim takpi tawh hih ding, mite phat ding, mite pahtawi ding bek utna tawh a sem i hih loh ding hong deih hi. Tua ahih man ei leitung mite ahih man khat veivei ciang piakkhiatna i neih ciangin zong mi in hong phat leh kinuam a, lungdam hong kote tung bekah kipia nuam thei hi. Tua pen man lo hi. Tua ahih manin ah itna takpi tawh, upna takpi tawh piakkhiatna, mite theih lo a na piakkhiatna pen Pasian in hong mu hong thei ahih manin nang tua thupha hong pia ding a, mite phat ding bek utna tawh na piak leh leitungah thupha ngah khin na hih manin vantungah na ngah ding om nawn lo hi ci-in tuni Lai Siangtho in theisak hi. Ahi zong lam khat leuleu pan i ngaihsut leuleu dingah hih bangin ah thungetna, pumpi kidekna, citpiakna hihte i neih leuleu ciangin ah mite in hong thei lo cih zong om lo in ah, tua eite in lungsim hoih tawh i sep ciang mite hong theih man a, hih pan pumpi kidekna nei hi, hih pan piakkhiatna nei hi, hih pa in ah antanna nei hi, thu ngen hi, ciang ngen ciangin ah zong ka thupha ding tan hi ci-in ah ngaihsut ding zong hi lo leuleu hi. Bang hang hiam cih leh ei lam pan i lungsim puak a man ding thupi bek hi in ah, na hoih i sepna pen mite in zong thei a, mite in theih a hong phatna pen ei a dingin ah thupha tanna hi tuan lo hi ci zong phawksak nuam ing. Gentehna in ah na hoih a sem en ni. Mother Teresa te khua zong mi siangtho tampi takte a hoih a sepnate mite in thei in phat hi. Ahi zongin ah mite phatna le mite i gensiatna tawh amaute a lungsim kikhel lo a, amaute in a sepna khempeuh ah Pasian itna, mite tungah itna tawh sem ahih manin ah thupha ngah hi. Eite in zong tua bang i sep ding pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin ah hih Wound sungin ah diakdiakin ah Topa Jesu gimthuaknate tawh i thuak khawm ding. Ei i kidek dingin ah pawi bawlnate, gamlumnate zong kidek ding. A tawntungin ah Alleluia lungdam ing ci-a lamlam diangdiang leng tua pen man lo, a hai hi ding. Tua ahih manin ah a hun zui a i theih ding. Sang i kah zong ciangin ah lai sin hun, lai phih hun cih bangin ah ei i sim hun, siate gen i ngaih hun cih a hun na khempeuh a kikhen mah bangin ah en zong tua hunte i zat siam ding. Dah hun in ah dah ding, nuam hun in ah nuam ding. Topa Jesu gimthuakna phawk in, lingkuan lukhu a khuknate phawk in, eite a dingin sihna, ama pumpi hong piakna, kei hih bangin zui un ci-in ah hong hilh ahih manin ah tuate zui in ah eite in zong a diakdiakin ah hih Wound sungin ah sun 40 le zan 40 sungin ah pumpi kideknate, antannate, thungetnate nakpi takah i neih zawh semsem ding, piakkhiatnate nakpi takah i neih zawh semsem nang hanciam ni. Tua banah hih cimawh huhna i cihte pen tu laitakin ah hih NGO te nasepna khempeuh pen Catholic pawlpi panin ah a kipankhia vive in ah hih charity, Catholic charity panin ah nasepnate mite i hih Wound sunga pumpi kidekna, antanna pana a kidekna a, a khenkhiat sum le paite pen ei khamtung gam lamah cimawh huhna nang kinei a, NGO te nasepna, naupangte huhna, mihbah mehte ci ni, tua khit teh hih matansuante cih khawng tuate a kihuhna pen hih dan vive pana hong pai masa hi. Ahih manin ah tuate zong phawkin eite in ah cimawh huhna a ngahte bek hi nawn lo in ah a piakhiate i zawh nangin zong hanciam ni. Tua ahih manin ah a diakdiakin tuni hih vut siangtho i ngahnate ah kiniamkhiatna le Pasian itna tawh lei-ah a ciah ding i hih lam phawkin ah i nuntaknate kiphuahpha in Topa Jesu tawh a nuamsate, a dahkhawmte i hih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nang biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.